Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini kita berada di spot baru lagi itu. Sana itu ada orang mancing lagi itu. Malah itu teman kita. Itu ada perahu mau lewat. Ini Bang Ali. Oke. Dapatkan yang besar, Bang. Oke, siap. Oke. Itu perahunya. Asik tuh naik perahu. Itu baru mancing juga itu. Mantap. Asik naik perahu. Keluar itu baru mau cari spot juga itu. Wah, panas nih ya. Nah itu ada perahu lagi yang lewat. Sana mancing juga. Wah, dimatikan, menyandar di situ. Nah ini yang ini itu kapiuk. Jala itu bapak nah jala ikan itu. Tadi lihat tuh. Iwai gedung bubuk siang kok. Ada udang itu, dapatnya udang. Dapat udang. Ini spot kita juga ini di sini. Di sini banyak ikan sembilannya. Kemarin ini spotnya. Ini untuk tekan airnya sudah mulai menggek atau tenang, ini tidak ada pergerakan. Ini bagusnya untuk mancing kakap atau ceplek ini. Sini. Mandek. Tuh nanti kalau ndak video nanti protes itu yang itu nanti. Wayo pasti. Nah,